það er bara að missa boltan út af en Arna færi boltan hérna yfir á vinstri Úlfa Dís fer illa þarna með vartamenn Tindastóssson kemur með skoti á marki og þetta endar nei það bjarga á línu hérna Gwendolyn Mumet bjargar á línu þetta Þrýr hefði að viljast vilja taka að við boltanum og færa hann til hægri en þetta ekki gert það núna, þetta búið gert Þetta heldur enn og aftur að halda vartamennu stjörnuna vandræðum og leifir liðið sína að færa sig upp völlin Hugrún Pálsdóttir fær boltan í góðri stöðu hérna vinstra minni í teiknum kemur sér yfir að hægri fótinn en nær ekki sendingunni Elissa var við það komst í fína stöðu inn á teiknum en Muriel með frábæra snertingu og þetta geggja marki á Muriel hún búin að vinna fyrir þessu tekur þetta snertinguna fram með að Málfríði sýndist mér og setur hann í vinstra hotni þetta var æðislegt mark hún búin að vera að valda varnamönnum stjörnuna miklu musla og sjáum við þetta tekur bolta með hægri fæti fram með að Málfríði klínur hann þetta fram með að auði í markinu, þetta frábært mark og þetta lífgar eflust upp á leikinu og núna þarf stjarnana frá spýti lóðana ætlaði þessi meira en 0 stig Þetta var